Курдук Дьэрэ билигин тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Таатта улууһуттан төрүттээх Үчүгээйэп Александр Лукич дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоратыгар тиийэн алтынньы сүрбэ иккис, сүрбэ бэһис күннэригэр ыытыллыбыт Клинок норуоттар кердалынааҕы быыстапкаҕа ситиһиилэнэн кэллэ. Ол курдук кини быһахтара бастакы, иккис, үһүс миэстэни ылан үөрүүтэ үгүс. Кэлбит дьон саха быһаҕын ыйааһына чэпчэкитин, тимирэ уратытын, ууга тимирбэтин, ону тэҥэ хаҕа хатыыс сыалыһар тириилэриттэн тиһиллибитин бэлиэтээтилэр. Александр Лукич үөрүүтүн сурутааччыларыгар Инстаграмҥа үллэстибитин эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ үөрэ-көтө кэпсиибит. Оттон күннэтэ олохпут сайдан диэххэ дуу араас бу гимнастика араас хайысхата барыта күннэтэ сайдан иһэр. Онуоха дьэ бу тыынар гимнастика дии дыхательнай гимнастиканан Ытык Күөл олохтооҕо Евдокия Большакова бу Стрельникова Стрельникова ньыматынан кини тыыныы гимнастикатын хайдах оҥоһулларын билигин болҕойон көрүөххэ. Ытык Күөл олохтооҕо Евдокия Большакова билигин биһиэхэ көрдөрүөҕэ. Эһиги эмиэ түктүөххүтүн сөп. Оннук. Аламай күн сыламанан үксэ аҕам саастаахтар билигин дьиэ иһигэр олорон олорон хаалбаккалар араас хамсаныылара элбэх онуоха кинилэр иистэнэллэр уһаналлар ол курдук биһиэхэ Таатта улууһугар айылҕаана бөлөхтөр тэриллибиттэрэ 10 сыл буолла ол былаһын тухары кинилэр Бэйэлэрэ бу аҕам саастаахтар мустаннар, бэйэлэрэ үтүө санааларынан, дьулуурдарынан, тулуурдарынан бу кэлин кэмҥэ хас эмэ сылы быһа Моҕол ураһаҕа туос тигэннэр, испэ, таспа тигэннэр, күүс-көмө буолан билигин Моҕол ураһа туран, бука барыбытын үөрдэр. Бүгүн мин эһиэхэ көрдөрүөм этэ тыыныы ньыматын. Стрельникова Александра Николаевна тыыныытын ньыматын уонна эрчиллиилэрин. Ол тыыныыбыт хайдах эбитий? Муннубутунан сурдурҕаччы тыастаахтык тыынабыт. Ол тыынарбытыгар манна сыстарын сыстарын оҥорон көрөн дьулуһа, дьулуһан сатыы, сатыырга дьулуһабыт. Ол тыынарбытыгар тэҥинэн аны илиилэрбит хамсыахтаахтар, эрчиллиилэри тэҥинэн оҥоруохтаахпыт. Эрчиллиилэрбит 32 ахсааҥҥа бараллар. Ону бастакытын аҕыс ахсаантан саҕалыаххайыҥ. Холобур ити курдук. Бу тыыныы туохха туһалаах эбитий? Бу тыыныыны куруутун оҥоро сырыттахха, күн холобур сарсыардатын уонна киэһээтин оҥордохпутуна, биһиги араас кэккэ дьарҕа ыарыыларбыт суох буолан киирэн бараллар. Араас астма, гайморит, бу гайморит маны кырааһыран туох баар эт-сиин, хаан бүтүннүү чэбдигирэн ырааһыран, аны 32 ахсааҥҥа оҥорорбутугар 32 ахсааммытын бу оҥоро тураммыт ааҕарбытыгар мэйиибит үлэлиир төбөбүт, төбөбүтүн үлэлэтэбит. Ол аата биһиги эрчиллиилээх буоламмыт, тыын тыынарбытыгар бу агдакабытыгар ыларбытыгар бу агдакабыт хамсыыра биллэр. Ол курдук бу ис органмыт барыта үлэлээн, хааммыт эргиирэ тупсан, эппит-сииммит сылаас буолан үлэлээн, хамсаан утуйара, хайыыра суох буолар. Ол эрчиллиилэрбит 32 ахсааҥҥа барыахтаахтар. Мин бүгүн бириэмэбит кылгас буолан эрчиллиилэрбин аҕыйах ахсааҥҥа көрдөрүөм, маннык эрчиллиилэр бааллар диэн, ону дьэ бука баһаалыста үтүктээрин. Бардыбыт. Холобура бу аҕыс ахсаантан саҕалаатыбыт дии. Аҕыс ахсааҥҥа саҕалыыбыт, оҥорон киирэн бардахха бу наһаа кислород, элбэх кислород киирэн киһи мэйиитэ эргийиэн сөп. Хайда эрэ маннык туймаарыйан ылар быһыы-майгы үөскээн таҕыстаҕына, оо, бу миэхэ сөбө суох эбит диэн олорон хаалбаккаҕыт, оҥоро сатаан, сынньана түһэн бараҥҥыт оҥорун, оҥорон киирэн бардаххытына сатыаххыт уонна инникитин доруобуйаҕыт көнөн киирэн барыа. Бука бары чэгиэн чэбдик, доруобай буолуоҕуҥ диэн ыҥырабын. Махтал, таптал, эрэл. Күндү көрөөччүлэр ити курдук эһиги эмиэ тэҥҥэ бу дьарыгы оҥорбут буолуохтаах этэн биһиги эрэнэбит. Уонна кырдьыктааны киһиэхэ олус диэн туһалаах урут уруккаттан баар диэтибитти историятын туһунан кылгастык этэр буоллахха бу Стрельникова ньымата урут уруккаттан уонунан сыллары уҥуордаан бу билигин биһиэхэ кэлбит эбит. Ырыаһыт Александра Николаевна Стрельникова айбыт ньымата хэп ырыаһыт вокалист дьоҥҥо аналлаах эбит дьигинэн бастаан бу тыыннарын кинилэр чөллөрүн чөлүгэр түһэригэр көмөлөһөр сыаллаах толкуйдаммыт анал методика буолар. Бу ньыма тыыныгар эрэ буолбакка, бүтүн доруобуйаҕа туохха барытыгар олус диэн туһалаах эбит, онон наһаа үчүгэй эбит.